Aro ecche toma idu ekkan video loi ecche ajil olongi. Ecche video bo specific gurinei Bharodot ho, goda songsarot ho, deje deje jidukko Changma agon, ami ama Central MCSU torobottun ecche ami appeal guribatte ecche, ecche toma idu amar huji hoda, sei loge hujigano loge loge ekka jei sahajjo sombol ama Central MCSU torobottun mo dagedi je beibo age, tara appeal guri dibatte ecche. Tumi hobor pei no paro, amar ecche goda Changma jattot ekkan proud obar ekkan, ibet ekkan situation ecche. Hi situation? Mo dagedi je beibo amar age, Samsona gurinei ta nangan, Samsona Chakma. Te Common Law Admission Test, CLAT exam je jibere hoi, sot All India ST rankot 15 nomborot roye, sen amar bekkunor proud ona ba proud obar ekkan hoda. Haron e jabot dega jaide ama bei, ama bon engineer odon doi, doctor odon doi, aro bibinno field-ot tara success odon. But ami jiddur degir, enne national level-ot gom institute-ottun ama jat bei, jat bei bon law school-ot poribar, seyo ekdom top level, all India top level law school-ottun hom dega jai. Sette mui ecche as a Central MCSU president, jidukko Bharodot, jidukko goda songsarot ama Changma jat bei agon, mui siguno idu ecche appeal gora ecchong. Appeal-an bile hi enne, ama beibo je mo dagedi age, ta nangan Samsona, ta abo nangan Joram Chakma, te ole ekko sadharon driver-o po. Te ecche ba e somoyot je Common Law Admission Test-ot rank 15 nomborot thegine je te admission peye National Law School of India University, jen nahi Bangalore-ot one of the top university hoi pariba, law college hoi pariba, jottun nahi satrogun law pass guri garai ba LLB guri garai, there is a lot of scope. Te ta torobottun ecche ba on behalf of ta torobottun ami toma idu ekka help maga ecche. Help bile hi enne, bekkune je hobor no peleyo, hoyekjonor je jana suno agede hi, admission fees sunu bana ami juni sei di oi almost 4.5 lakh. Te ikkunu besera ta beyo gari sale sale hono sidukko tenga te toyar guri di no paribo. Settei jidukko Bharodot amar, jidukko songsarot amar, ama video gan ecche, Central Mizoram Student Union-o torobottun je dekkon, ami details gurinei dibong. Ta admission-or procedure-or je hagoj age, ba te hi hom jini tekkegoi, sini ami detail guri di dibong. Te jidukko manuj agon, Changma, juni sip purile, juni jatto sip purile, hette jatto sip purona hongor, haron ama somajot ikko ami ole minority, puro minority tun aro micro minority. Amar ikkunu ama jadot nijor ikko gom advocate, senne amar ikko utmost important oye, mui mone goronge. Ecche juni ami e beibore help guri parle malen, taro siro jibon monanot ekkan mane bani thebode ba te jatto ugure rini oi thebode hi, mo jattore mui ekdin success ole je prokaro guri mui sahajjo gurim gurinei. Settei ecche 14 tarik, ei majo 14 tarigo bidire tar admission fees un te joma guri pebogoi. Ecche tar ikkunu situation an sedogo dol nei di te idukko tenga te toma sahajjo sara te se tengaun te di pattogoi. Settei embak nam kora National Law College-ot te admission pei pai juni te tenga te juni pori no pai di oi. Amar iben as a Changma jat ami fail oye gurinei mone gora puribo amar. Karon ekdin te jattottei ham no guribo de, siyen do ami guarantee di no pari. But ecche juni ami tare help guri pari di oi, tar siro jibon song tar monot thei jebo oide, mui je legagan sigi pangor te, se legaganor begottun akkoi ham jattotte gora puribo gurinei. Sette mui di at jur gurinei, jidukko amar ei Chakma Times of maddhome dej bidese je jidukko amar Chakma jador baledi babi diye, jador uttomotte babi diye, se Chakmagunore mui appeal gurim, jidukko amar CADC bidire officer agon, jidukko amar Bharodot jagai jagai gom gom postot ham gotton, jidukko amar bidesot puro international levelot ham gotton, siguno idu mui appeal guri dim, ami juni ei beibore, tomar ei pobore juni ta sobonan juni bajei di pari, amattei ekdin te gom manuj onei, jattot ikko gom jat hoj peye manuj oi pare. Settei mui ikkunu tattunu ami badi guri ekkan hoda sunibong, te toma idu hi appeal guribar sai. Te mo ei hodagan honei, badi guri hodagan honei, mui ama beibore ibet tare pass dim. Bego baste ole juju bekkunore, mo bek Chakma bei bon bap ma, aro jidukko viewers on. Te jinguri Parvez da hoi dilo, mor ole ikkunu bor ekkan je problem dokken hoi parim ai. Te previously more je balok jone social media dekko obol, when mo olode All India Rank ST 15 peyong Common Law Admission Test 2025. Te counseling registration oye goi, counseling oi bekkani oi ai. Ikkunu mui provisional admission peyonge ai. Te ei majcho 14 tarigo bidiredi ole amar dena 4,50,000 ai. Te mui do bego first jokhon preparation start gocchong ei exam-inotte bile, sokkettun duri mui hobor pang bile 4 lakh di puribo de. Hintu iyen ole top National Law School of India University, Bangalore-ot ai. Te sokkene mor hinguri sahos ecche je mui edok dami school-ottun puri parim be, edok dami institution-ottun puri parim be. Because this is what ama Chakma jatto ikkunu lage. Law motte ole aim in life noi. Law ole motte ekkan calling. Hitte bekkune hobor pei Chakma jatto ole has a very long history of marginalization, systematic marginalization. Te senotte ole amar ikkunu bana ain thoga puribo de. Honottittun amar hissu remedy nei ar senotte. Te mor dappe olode Chakma jattotte ekdin je law puri purai bor bile legal scholar odungoi. Te eventually advocate. Te if I may go one step forward, eventually a judge of Indian judiciary hongotte ai. Ei senotte olode ikko mor tomar help lager, Changma jattottun ekkena. Hittey Changma jattotte guri dongor. Then mui ole at the end bekkunore assure guri parim je ini je pani no puribo. I have a plan. Mottun ole ekkan vision age Changmagunotte. Te iyot ole ekkana je thelan lager Changma jattottun. Te esen hoi ai olode bekkunore mui aro last appeal gorongor je jinguri dadayo hoye bekkunore at juri jurai je please more help goro je jedok di pare bili ai. Jinguri sunguri judi mui ge parle te je mui judi te mo dream an judi mui achieve guri parle goi je ekdin mo bidenan mo iyegan expertise an Changma jadotte je ekdin ham ebo. Sen ole mui bekkunore assure guri parim be. Thank you so much.